Dia 10 di augustus nos a manda un carta por escrito pa miembro di Parlamento pa informa nan kico ta e ultimo decision cu a wordo tuma y kico ta e situacion actual di COVID, paso nos ta wordo tilda como gobierno y como crisis team cu no tin transparencia, tin hopi politica ta wordo hunga door di oposicion y nos ta lamenta esey, pasobra nos ta manda carta nan por escrito riba propio iniciativa di nos. Nos ta bin Parlamento pa duna informacion, pero si miembro di oposicion no ta presenta na trabou y no ta habri nan postvak, dificilmente bo ta haya informacion cu bo por lesa y educa bo mes kico ta e decision cu gobierno ta tuma riba e topico di COVID, señor presidente. Laga mi bisa esaki, cu COVID no conoce distincion entre rasa, religion of color politico. P'esey bo ta lamenta cu oposicion cu hunga politica cu dolor di hendenan cu tin COVID na momento, cu ta sufriendo na momento aki. Anto esaki ta algo di lamenta, paso mas transparente cu e gobierno aki nos no por ta, señor presidente. Mi ta wak ya caba señora Wyatt-Ras a sapatea, pero un dia mas, si bo no ta yega trabou, bo no ta presenta na trabou, e pueblo ta paga bo p'e, bo no ta habri bo postvak pa lesa un carta dia 10 di augustus, anto bo ta sali bisa cu nos no ta transparente, cu nos ta sconde informacion, cu nos no kier comparti informacion cu Parlamento, señor presidente, ta di lamenta, pasobra mi ta kere mas transparente cu nos bo no por ta. Casi diariamente tin conferencia di prensa, por ta oposicion no ta tuma tempo pa sigui e conferencia di prensa, y den tur di prensa nos ta informa ki decision a wordo tuma, pakico e decision a wordo tuma, kico ta e situacion actual y kico nos ta proyecta pa e proximo siman venidero. Pero en todo caso, awe nos ta den Parlamento, cu nos lo scucha di oposicion tambe kico ta nan preocupacion, y si nan tin pregunta, nos ta hunto cu crisis team pa duna informacion tambe y contesta tur e preguntanan cu nan tin y atende cu nan preocupacion. Preocupacion no solamente nos tin na Aruba, señor presidente, sino ta mundo tin e mesun preocupacion, pasobra ya caba World Health Organization a bisa, e virus aki por bira un otro virus cu nunca mas ta desaparece. HIV nunca mas a desaparece, sarampion, sarampi tampoco nunca mas a desaparece, kiermen esaki por bira un di otro virus cu nos tur, no solamente na Aruba, sino na mundo, tin cu siña deal cu e situacion cu presenta pa nos na Aruba y na mundo. E ultimo lunanan, despues cu nos a haya, si nos yama e prome wave, nos a percura pa nos prepara nos mes debidamente, pasobra ya caba di tempo, ta otro wordo bisa, cu COVID no ta bay desaparece por lo pronto.